jotono khulumka jotono ani khakaham tai chobani chibai ani silai okra sakara rongno ani khakaham tai khulumai yapharo tini ang laibo maphaika tamani karone chini patal koina tai reboti mohonni kokno khanawoi ang tongoi malia tini je sao bok patal koina tamahini sa tipra motha komornani nai tongkha tipra motha thinani nai tongkha hini sao tipra motha thaiton thaiyaton tipra motha komorthon komoryathon nung tini Maharashni je against kok samani se loi saridi patal koina nung tini Maharashni against je kok samani Maharashni against kok saka mane tipra sani against kok saka nini daratei jodi Maharaj je kuno mungsa ongkha hinke nung tipra haste tongnani bagai nini jaga tonggelak patal koina nung wansukdi nung salsa tipra sani bagai khorang tise kok sai phaine bruk tipra sani kahamni bagai kok sai phaine bruk khorang chirkhogoi kok sai phaine bruk Bangladeshi go back hine kok sai phaine bruk nung tini biang kema nung tini tamani kok samalia Bangladeshi go back hine tama hinmalia tama tini tipra sani bagai tama nung kok tise kok samalia tipra saham kren bagai tama nung kok samalia nung tini Janata Party hini chi nung tini phatar hastini phainai wanjai toksano se nung tini support khlai nung tini phatar hastini phainai burung no se nung support khlai tini nung tipra sani against Maharashni against nung kok sai tongo patal koina nung thik klai tongdi patal koina nung thik klai tongdi nung jodini thik klai tongya ke nini busangni rignai bophruk keng no nung samaglak nini busangni rignai kengai nung salsa sabukcha khlai nung makharnai buno nang tini kogrogo patal koina nung tini jodi se Maharashni against tipra sani against kok samani yakarya hangklai chini Maharashni against kok samani yakarya hangklai nung salsa nini busangni rignai kengnai tai sani moso chini reboti mohon bo tini sa je Maharashni chaya nung yakarai chini Maharaj chini Bubagra tini lama maiti chaya karai bo thinani bagai asongnani baidyo ongkha bo aya khlai pati maya kana aya khlai mathina hini ji samani reboti mohon nung tini MP ongkha nung tini MP ongai nung tipra sani bagai tama kok saka nung MP ongai tipra sani hamkreni bagai tama samung khlai ka nung tini MP ongai nung tini dopani bagai tama kaham khlai ka nung wansukdi nung chini tipra sani bagai kuno kok thaiccha kaham nung kok thangi samaya ko jara tini chini Bubagra chini hani Bubagra chini tipra hani Bubagra chini Maharashtra chini tipra sani bagai khakala bukhroboi mukti khiklaiye karabai botini chaya nung yakarai tini bo lama asungnani hine masaklai ka sirni bagai nini bagai ani bagai chini bobishorni bagai chini jotto dofani bagai chini tipra sa dofani bagai nung tini Maharashni against kok sai tongo chini Maharashtra tini chaya nung yakarai khakala bukhroboi chini tipra sani bagai kok sai tongo nung chi Bubagrani against nung kok sa si Bubagrani against nung kok sa tini wansukdi reboti mohon last kok sawo patal koina nonobo last kok sawo jodi se nongni daratei chini Maharashtra jekuno mungsa ongkhlai Maharashtra jekuno mungsa ongkhlai tipra hasteo hor sungnai hor nog wansukdi nog tini tipra mothani against tai Maharashni against nung tipra mothani against kok saka kento Maharashni against kok ta sadi Maharashni against kok saka hangkalai nung e tipra hastini e tipra hane nung tipra hana yakarai mathangnai nini jaga tunglak tipra hango nung ire tungnani belai kosto ongnai nung
tipra mothani egencho kok saka saka maharajni egencho kok tasadi maharajni egencho kok saka mane tipra sani egencho kok samani somman bini bagoi wansodi jodi se boroi rokbai nukshi bothoma di sini nukshi bothoma reboti nukshi bothoma sini khlai siring khlai tongdi bondo khlai di maharajni egencho kok samani jodi nukshi bothoma siniya khlai 28 तारिखो फाइदि हाताय कतर नक्सि बथमा सिनिरो नायनो पाताल कैना नोंबो जदिसे निनि बोसागनि रिगनाय बाइखे कें निनि बोसागनि रिसा बाइखे कें केंयार सिया हंकलाय 28 तारिखो फाइदि हाताय कतर ननो रिगनाय बाइखे कें रिसा बाइखे कें ननो सिपुनि सिरिनाय बन्द खलायदि तिनि सिमि चिनि महाराजनि एगेन्स्ट कक सामानि tipra sani egencho kok samani last kok sawo nongno osongno nangke jeng Bubagra ni bagai theironai nangke jeng Bubagra ni bagai langmaronai dofani bagai bosong nangke langmaronai theironai reboti mohon bai patal keina oro cinta khaina nangya wansuna nangya tipra motha komorthon komoriyathon tipra motha theiton theiyathon maharaj tamong engya norok cinta khaina nangya maharaj ni bagai jeng cinta khainai tongo bini tipra sa bini bosabotoi bini dofa Bubagra ni bagai wansunai tongo jeng Bubagra no mongsa engri glak patal keina tai reboti mohon norok nongni niji sak ni bagai se wansuk di omono nongni last kok